Mzina la Tati, ndira Mwana, ndira Mzimu Woyera. Amen. Mulungu amatsegula chete amene wakhala mmoyo mwathu. God breaks the silence that has been there in our lives. Tikunena kuti mawa mdima kuthamangitsidwa. Mesiya uja timanena kuti pang'ono Yesu adzabwera. Tikukondwerera mawa. Milungu inayonse itakhala tikukonzekera tsiku la mawa. God is breaking the silence which has been there in the world. Izi tizionanso mmoyo wa Zakariya amene atabadwa Yohane adathanso kuyankhula. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pati yankhule na Ambuye. Lero ndi pa 24 December chaka cha 2025 tonena kuti kuyambira mdzulo buno tiyamba kukonzekera kubadwa kwa mpulumutsi wathu Mesiya. Mawu athu oyamba kuchokera m'buku lachiwiri la mneneri Samueli mutu wa 7 ndi 1 kulekeza 5 tidzawerenganso 8b to 12 kenako 14a kenaka tidzawerenga 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi admin Sister Christina Chakalamba kuchokera ku St. Annes Grime Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu ndi salimo namba 89 imene tikuti inu chauta ndidzayimba mosalekeza nyimbo yotamanda chikondi chanu chosasinthika. Pamene madzulo ano tikunena kuti zonse tsopano zikuyamba kufika pachimake tizimba nyimbo yotamanda chikondi cha chauta chosasimbika. Ndipo mthenga wathu wabwino ndi monga adalembera Luka oyera tikanali mutu oyamba koma tsopano tafika mavesa 67 kulekeza 79. Amene akutiwerengera mawu a mthenga oyera komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku St. Peter and Paul na Tenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a buku lachiwiri la Samueli. Nthawi imene mfumu Davide anali atakhazikika nyumba mwake, Sauli adampumuza kwa adani ake onse omuzungulira. Tsono adawuza mneneri Natani kuti, ine ndikukhala nyumba yachifumu yomanga ndi mitengo ya mkungudza, koma bokosi la pangano la Sauli likukhala mu hema. Natani adawuza mfumu kuti, ayi, chani chilichonse chimene mukuganiza mu mtima mwanu, poti chauta ali nanu. Koma usiku omwewo Sauli adawuza Natani kuti, kamuwuze mtumiki wanga Davide kuti ine chauta ndikuti, kani wayesa zondimangira ndiyo nyumba yoti ndizikhalamo? Sauli wamphamvu zonse akunena kuti, ndakutenga kubusa kumene unkaweta nkhosa kuja kuti ukhale mfumu yolamulira anthu anga Aisraeli. Ndidakhala nawe kulikonse kumene unkapita, ndipo ndagonjetsa adani ako onse, iweyo ukupenya. Tsono ndidzakumveketsa dzina lako kuti lidzafanefane ndi dzina la anthu otchuka pa dziko lapansi. Ndipo ndidzawasankhira malo anthu anga Aisraeli ndi kuwakhazika kumeneko kuti akhale ku malo awo popanda kuvutikanso. Anthu achiwawa sadzawazunzanso, monga momwe adachitira Elija kuyambira nthawi imene ndidayika aweruza anthu anga Aisraeli. Choncho ndidakupumulitsa kwa adani ako onse. Kuonjezera pamenepo, chauta akukuwuza kuti, ine chauta ndidzakhazikitsa banja lako. Masiku ako atatha kuti ulondole makolo ako kumanda, ndidzakuwutsira chiphukira pambuyo pako, mmodzi mwa ana obereka iweyo, ndipo ndidzakhazikitsa ufumu wake kolimba. Ine ndidzakhala abambo wake, iye adzakhala mwana wanga. Akamadza ndichimwira, ndizidzamulanga monga mmene bambo amalangira ana ake. Tsono banja lako pamodzi ndi ufumu wako ndidzazikhazikitsa mpaka muyaya pamaso panga. Ndithudi,
ufumu wako udzakhazikika osatha konse. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu mu Uthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Zakariya bambo wa Yohaneyo adadzazidwa ndi Mzimu Woyera, nayamba kuyankhula mawu kuchokera kwa Mulungu adati, atamandike Ambuye Mulungu wa Israeli, chifukwa adadzayendera anthu awo ndi kudzawawombola. Adautsa wina wa fuko la mtumiki wake Davide kuti akhale mpulumutsi wamphamvu. Izi ndi zomwe iye adaneneratu kalekale kudzera mwa aneneri ake oyera mtima. Adalonjeza kuti adzatipulumutsa kwa adani athu ndi kwa onse odana nafe. Choncho iye wachitiradi chifundo anthu akale ndipo wakumbukira chipangano chake choyera. Adalonjeza Abrahamu kholo lathu molumbira kuti adzatipulumutsa kwa adani athu, kuti tizimtumikira mopanda mantha, kuti tikhale oyera mtima ndi olungama pamaso pake masiku onse a moyo wathu. Tsono mwana iwe udzatchedwa mneneri wa Mulungu wopambana zonse, chifukwa udzatsogola pamaso pa Ambuye kuti ukonzeretu njira zawo. Udzadziwitsa anthu awo kuti Mulungu adzawapulumutsa pakuwakhululukira machimo awo. Mulungu wathu ndi wachifundo chachikulu. Adzatitumizira kuwala kwa dzuwa la mmawa kuchokera kumwamba. Kuwala kwake kudzawunikira onse okhala mu mdima wabii ngati wa imfa, kudzatitsogolera pa njira ya mtendere. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mulungu akuchotsa chete amene wakhala mdziko lapansi. God is breaking the silence. Pali zinthu zambiri zimene zatipangitsa kuti tikhale duwo, tikhale chete, tikhale anthu amene sitikutakataka. Moyo wathu tsono lero tufanizire ndi moyo wa Zakariya, amene dzulo lija timakamba zakubadwa kwa Yohane Mbatizi. Atabadwa mayi yake nkumati akhale Mulungu wadalitsa, God is gracious, Mulungu ndi wachifundo. Ndipo bambo yake akutsimikiza. Taona ni mayi yake akunena izi, bambo yake akunena zomwezo. Kuseza banja limene ngakhale bambo samayankhula linali kuchitira zinthu pamodzi, amadziwana chimene akuchita. A family which prays together stays together. Dzakambirana la Mulungu likubwera pamene tikuchita chaka cha mabanja. Koma nkhani imene tikukamba lero ndonena kuti Mulungu athamangitsa uchete umene unali pakati pathu kuyambira madzulo ano pamene tiyambe chikondwerero chonena kuti iye tsopano wakhala nafe. Taonani, kwa miyezi 9 Zakariya was muted, anali osatha kuyankhula. 270 days osayankhula. Waona zinthu zambiri Zakariya, wamva zinthu zambiri Zakariya, zabwino ndi zoyipa zomwe. Waona mkazi wake Elizabeth akusintha. He listened to people talk about him. Anthu akukamba za iye, anthu akukamba pafupi ndi iye, but never with him. Now imagine, tikanakhala kuti ndi inuyo ndi ineyo kwa miyezi 9 osatha kuzipanga defend. Nkumava kuti ena ake akundijeda, ena ake akukamba zinthu zoti ndithawikapo mlomo, koma ndikulephera kuti nditero. I couldn't defend myself. I can't explain myself. I can't complain. I can't correct anyone. No WhatsApp notes. No sermons. No arguments. Koma Mulungu wathu akunena kuti ndikubadwa kwa mwana wake. Nyembo zonsezi ndafotokozazi monga zinali za Zakariya zija, zimene zilinso pakati pathu lero, zonsezo akuzithamangitsa. Akufuna lero tiyambenso kuyankhula ngati Zakariya uja, tiyambenso kutamanda Ambuye. Ndetamva nyimbo yokoma, the Magnificat of Zakariya, akunena kuti ndikutamanda Ambuye chifukwa ndi wachifundo kuchokera pa mibado ndi mibado yonse. From the silence to song of Zachariah, Christmas is turning into joy into our lives. Blessed be the Lord, the God of Israel. Kodi inu Mulungu akakuchitirani zazikulu, mumatha kuimba nyimbo yomweyi? Zakariya atamasulidwa lilime lake,
mawu ake oyamba sikudandaula tikanakhala ena afe kanati ndinetu ndayamba kuyankhula. Ayi, mawu ake sakuyamba ndi kupepesa kapena apologies kapena explanations kuti zidachitika mwakuti. Ayi, atangommasula chimene akuyamba ndi kuthokoza Ambuye. Christmas ino timafuna zinthu zambiri. It was a time of longing. Kapena ndi nthawi imene timakhala tikulakalaka zinthu zina zake zitachitika, meaning kuti china chake sindikupeza tanthauzo mmoyo mwanga, ndikufuna nditachiritsidwa, ndikufuna Mulungu atandiyankhula, ndikufuna Mulungu atachitapo china chake. Monga Zakariya uja, mpingo kunena kuti adventi ikutha lero, ndipo madzulo ano tikuyamba chimwemwe. Kodi ndi chimwemwe chimenechi tiyamba kutamanda nacho Ambuye? Si chimwemwe chifukwa chonena kuti chilichonse chili mchimake, koma ndi chimwemwe chozindikira kuti Iye amene ali nafe, Emmanuel, Mulungu ali nafe, akuyenda nafe, akutiperekeza, akutichirikiza, akutitonthoza. Christmas sikubwera kudzafufuta ululu umene timadutsamo, koma ikubwera kudzapereka tanthauzo mu nyengo zowawa zimene timakumana nazo. Christmas is a time where our longing, our pain, our suffering is turned and transformed to give meaning. Chachiwiri, Mulungu ndokhulupirika ku malonjezo ake. Even when nthawi italike, adakhala kudikirira Zakariya. Ndipo mu nyimbo yake akuti ndikuonadi kuti mudalonjeza kuyambira makolo athu, kholo lathu Abrahamu ija, papita zaka zilumika zambirimbiri, koma Mulungu akukwaniritsabe lonjezo lake. Ndipo akunena kuti ndidzakhazikitsa ulamuliro wanga, au establish the throne forever. Mu dziko limene tikukhulupirira kwambiri kunamizana, kandi atsogoleri athu, kandi ife mpingo kumene, kandi m'mabanjamu, Christmas ikutiuza kuti Mulungu sachita zinthu ngati dziko. Iye amasunga pangano lake, Iye amasunga lonjezo lake. Funso lalikulu pamene tikulowa mchaka ichi cha Christmas likhale moja amafunsira anzathu ena kuti mudapangana chani ndi Mulungu wanu, mukupangana naye chani ndi Mulungu wanu. Koma tifunso lisayimire pamenepo, ine zimene ndapangana naye Mulungu wanga pa ubatizo paja, kodi ndikuzisunga? Mulungu amasunga pangano lake, nanga ineyo mbali yanga, am I doing it? Pa Pasaka, paja Christmas pali ubaleso waukulu ndi Pasaka, pali nyimbo ina timayimba timati ndilo lamulo langa aye wapangana lakuti mukondane, aye wapangana ndanthu ake Yesu lelo, aye wapangana. Inuyo Mulungu mudapangana naye chani chimene munganene kuti Lord, I've been faithful to this promise, but our good Lord is always faithful ku malonjezo ake. Choncho Christmas itiuze kuti zimene adatilonjeza Mulungu pa ubatizo paja, zimene amatilonjeza Mulungu every day ndikagwada pamaso pake, zidzakwaniritsidwa mu nthawi yake yoyenerera. Nditsegule maso ndimuuze Mulungu kuti ndikudikira nthawi yoyenererayo. Chachitatu, Mulungu amatha kugwiritsa ntchito uchete wathu kuti akulitse chikhulupiriro chathu. God uses silence to form our faith. Zakariya nthawi imene anali osatha kuyankhula, it was not an empty silence. It was full of meaning. It was full of reflection. It was full of repentance. It was full of trust slowly maturing. Mu dziko la phokoso ngati ili, God still uses silence when prayer seems unanswered. Lukhala ngati pemphero lalephera, lukhala ngati pemphero silinayankhidwe, lukhala ngati zimene zikunenedwa sizikupereka tanthauzo mmoyo mwathu, Mulungu amagwiritsa ntchito zimene zija kuti chikhulupiriro chathu chikhwime. Ndipo potsirizira pamene tikuyang'ana moyo wa Zakariya umene ukutilowetsa tsopano ku chikondwerero cha Christmas, tikunena kuti Christmas is about salvation. Zonse zimene zikuchitika kuchokera tsiku lija tidayamba sinkhasinkha nthawi ya Advent kufikira zimene tiyamba kukondwerera madzulo ano ndi nkhani ya chipulumutso. Nchifake Zakariya uja kuti he has raised up a horn of salvation for us. Mulungu wabweretsa chipulumutso pakati pa anthu ake tsopano.
It's not all about the sentimentals that are going through. Kuti shopu yakuti atsitsa zakudya, shopu yakuti apanga zakuti, bwerani Christmas sales, apita ku Christmas akasangalala kunyanja, Christmas holidays, zonsezo zungopanga akampani chipulumutso chimene chikubwera. So the question is, ndapanga strive bwanji for salvation kuchokera nyengo wiki yoyamba ya Advent kufikira pamene ndizikondwerera madzulo ano. Mona kuti ambiri tikamakamba za Christmas sitikufuna kusinthayi. Tikungokhala moyo monga panali poyamba ndi tsopano ndi masiku onse. Ndene potsirizira ndinena kuti if Christmas does not change how we live, it hasn't been fully received. Ngati Christmas imene tikulowa madzulo ano monga kuti uzira Zakariya kuti tizitamanda ndi kukonzekera chipulumutso. Ngati sina ndisinthe kuti anthu azindiona a changed person. Ndingodziwa kuti monga zinalili padzana paja. Nkhani imene ikhale kukambidwa nyengo ya Christmas. Ndekuti be Christmas yo sindidayivomere mmoyo mwanga. Tipemphererane wina ndi nzake kuti pamene kuwala kukuonekera dziko lapansi, ife tiyende mkuwalako pakuwaonetsa anthu ena kuti tumukhulupirira iye amene abweretsa kuwala. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.